kami percaya kepadamu En we Bapa. geloven dat u te midden van ons bent. Dan kami percaya bahwa kau ada di tengah-tengah Wanneer we kami. onze lofprijs en aanbidding tot u heffen. Di mana kami menaikkan puji dan penyembahan kami Wees kepadamu. daarom te midden van ons nu. Biarlah engkau hadir saat ini di tengah-tengah kami. Raak onze harten aan. Heer. Jamalah hati kami. We verlangen naar u, Kami Vader. merindukan engkau We Bapa. verlangen naar een opwekking. Kami merindukan sebuah revival. Laat uw woord tot ons spreken. Biarlah firman berbicara kepada kami. In de naam van Jezus. Dalam nama Laten we Yesus. samen zeggen. Mari bersama-sama kita berkata. Amen. Amen. Geef een applaus voor onze God. Geef een hand aan die naast je, zeg. Laten we de Heer prijzen. Laten we de Heer prijzen. Mari kita katakan bersama-sama. Mari kita memuji Tuhan. Let's say it together. As the day waits, you're lighting up my way. My soul awaits to give you all the praise. Oh, I will trust in you. I will keep praising you through the night. I put my hope
Tuhan. Let's clap our hands together. Mari kita bertepuk tangan bersama-sama. Hey. Hear it now, make it loud at the top of our lungs. There's a sound breaking out of for all that you've done. And now we're turning our hearts to you. And now we'll never stop loving you. This will be the best time of our lives as we encounter your love again. You into our hearts will come as we declare your grace. Let's go! From the start, here we are to collide with your love. Every heart set apart used to be where you are. And now we're turning our hearts to you. And we'll never stop, no. Never stop loving you. Cause this will be the best time of our lives as we encounter your love again. Here with you our hearts will come alive As we declare your praise. Say, As we declare your praises. dit is wat wij proclameren. Mari kita proklamasikan bersama-sama. This is our place. This is our moment to lift your name. Amen, This is amen. our time. This is our place. This is our moment to lift your name. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. 1, 2, 3, go! We praise you, Jesus. 'Cause we believe that this will be the best time of our life as we encounter your love again. Here with you, our hearts will come alive as we declare your praises. As we declare your praises. This is our time. Halleluja. We geloven en prijzen in Jezus. Kami percaya dan kami puji nama-Mu Tuhan. We vertrouwen volledig op U, Sesungguhnya sepenuhnya kami percaya kepadamu. onze Heere, Tuhan kami, onze overwinnaar, pemenang kami. op wie wij bouwen. Kepadamu kami membangun diri kami. Laten we hem samen aanbidden. Mari bersama-sama kita sembah Dia. Lift your voice to the Lord. Angkatlah suaramu. Waar U verschijnt, wordt alles nieuw. Want U bevrijdt en geeft leven. Elke storm verstilt door de kracht van Uw stem. Alles buigt voor Koning Jezus. U bent de held die voor ons strijdt. U bent de weg van over.
vijand vlucht, hier de bolwerk valt neer. Naam boven alle namen, hoogste Heer. Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. En ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. De duisternis ligt op de muur. De duivel is door u verslagen. Want dood, waar is je macht? Waar is je prikkel gebleven? Jezus leeft en ik zal leven. In diefde zang de hemel juicht voor onze koning. En de machten van de hel weten wie er regeert. Naam boven alle namen, hoogste Heer. Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Jezus overwinnaar. Er is maar één naam die bevrijdt. Naar bovenal. De naam van Jezus. Naam boven alle namen, Jezus Christus is zijn naam boven naam. alle namen, Wij verhogen u. naam boven alle namen. Niemand anders dan de Heer. Naam boven alle namen, Niemand anders dan de naam van Jezus. Tiada yang lain selain nama Yesus. Naam boven alle namen. Naam boven alle namen. Yes, Lord. Naam boven alle namen. Naam boven alle namen. Voor
Naam boven alle namen. Naam boven alle namen. Naam boven alle namen. Dat is de naam van Jezus. Itulah nama Yesus. Naam boven alle namen. Laten we blijven zingen. Marilah kita nyanyikan ini. Naam boven alle namen. Naam boven alle namen. Jezus Christus is zijn naam. Naam boven Yesus alle Kristuslah namen. namanya. Naam boven alle namen. Wij aanbidden u Jezus. Kami sembah Engkau Yesus. Naam boven alle namen. Wij aanbidden u. Kami sembah Engkau Yesus. Verheffen stem tot de Heer. Angkatlah suaramu kepada Tuhan dan katakan. Er is geen andere naam dan Jezus. Naam boven alle namen. Naam boven alle namen. Oh, u bent hier aanwezig. Engkau hadir di tempat ini Tuhan. Naam boven alle namen. Oh, raak ons aan, oh Jezus. Jamah kami Yesus. Naam boven alle namen. Signaran en leramo. Naam boven alle namen. Signara laraba sinderaro. Naam boven alle namen. Naam boven alle namen. Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onkombaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Ja, u bent Jezus overwinnaar. U bent Jezus overwinnaar. Signara la la ma signara amor. Signara la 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 la. Oh, we worship you. Oh, we adore you. Signara la la ma signara la amor, amor. Signara la la ma signara Signara la la ba la ba la ba Signara la la ba la ba la ba la ba la ba la ba la ba. Laten we de Heer aanbidden. Mari kita tetap sembah Tuhan kita. In geest en in waarheid. Dalam roh dan dalam kebenaran. In geest en in waarheid. Dalam roh dan dalam Signara kebenaran. la la ba Signara la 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 amor. Signara la. Signara la la ba la ba la ba la ba la ba. Holy Spirit, would you take over now? Signara amor. Signara la la ba la ba la ba la ba la ba. Wij aanbidden onze koning. Kami sembah Tuhan kami. Er is niemand zoals hij. Tak ada seorang pun selain Dia. Hij beantwoordt onze gebeden. Dia yang menjawab doa-doa kami. Hij is de trouwe vader. Dia adalah Bapa yang setia. We prijzen u, Kami Jezus. sembah Engkau Yesus. We prijzen onze Jezus. Kami sembah Yesus kami.
onze koning. Glory Jesus. De koning Jezus. Tuhan Engkau luar biasa. Here, u bent buitengewoon. Hadirat-Mu di tengah kami. Uw aanwezigheid is ons midden. Bahkan tidak dibatasi oleh ruangan ini. En dit wordt ook niet beperkt door deze ruimte. Kau juga hadir di mereka-mereka yang melalui live streaming yang ada. U bent daar ook aanwezig bij degenen die via livestreaming Kami volgen. percaya Engkau lah Tuhan di atas segala Tuhan. En wij geloven dat u Heer boven alle heren. Wah Tuhan di atas segala nama. U bent God boven alle Nama namen. penyakit kah? De namen van de ziekte, Nama problema de kah? namen van de problemen, Nama apapun. ongeacht welke namen. Engkau lebih besar. U bent veel groter. Oh haleluya. Oh halleluja. Dia besar, dia besar, dia besar. Hij is groot, hij is groot. Dia ada, dia ada. Hij is wonderbaar, hij is wonderbaar. Bersoraklah. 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 Haleluya. Haleluya Jesus. Halleluja Jezus. Thank you God. Dank u wel Heren. Terima kasih Bapa. Dank u wel Vader. Karena Engkau duduk di atas puji-pujian umat-Mu. U troont op lofgezang van uw volk. Kami percaya En wij geloven sukacita dari sorga de vreugde uit de hemel ada di tengah kami. in ons midden. Karena Engkau ada bersama kami. Omdat u hier met ons bent. Dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Semua yang percaya katakan. En iedereen die gelooft zegt. Amen. Amen. Glory Jesus. Yes. Beri salam kiri kananmu. Geef elkaar een hand. Dan saya undang anak-anak maju ke depan. En ik nodig alle kinderen om naar voren te komen. Iya, katakan welcome, selamat datang. Zeg senang. tegen elkaar welkom. Ja. Van harte welkom. Yes. Kom, ya, anak-anak boleh maju. Wow, luar biasa. Alle kinderen mogen naar voren komen. Yes, ini si adik lagi pegang sayap yang ulang tahun. Haleluya. Oke. Onze zusje hier met haar Beri tepuk tangan vleugels. buat mereka. Laten we geweldig applaus geven voor hun. Haleluya. Amen. Boleh adik berdoa di sini. Tadi dia berdoa di Amersfoort. Zij heeft net in Amersfoort ook Dia akan gebeden. berdoa di Dallas juga. En dan gaat ze ook bidden hier in Delft. Oke, Felicia. Oke, kita berdoa bersama mereka. Laten we samen met hun gaan bidden. Ya. Heer Jezus, dank u wel dat we hier mogen zijn in Delft, Heer. En zegen alle kerken in Nederland, Heer, en ook in Indonesië. En als mensen in vakantie zijn in Indonesië of waar, Heer, zegen hun, Heer Jezus. Dat ze niks krijgen van eten of wat, Heer, in Jezus' naam. En ook, ik wil bidden voor de Precious Kids, Heer. Yes. Zegen hun en dat ze u kunnen kennen, Heer. En dat ze de Bijbel kunnen lezen en dat ze Amen. kunnen bidden, Heer. In Jezus' naam, amen. Amin. Haleluya, Allah kita luar biasa. Onze Amin. God is geweldig. Ya, dari kecil mereka biasa untuk memuji, menyembah Tuhan, berdoa juga. Haleluya. Vanaf kleins af zijn ze gewend om de Heer te loven en te prijzen, maar ook om te bidden. Oke, welcome buat semuanya. Van harte welkom voor Ya, iedereen. yang baru pertama kali hadir di sini juga welcome. Ya, Ook voor u die voor het eerst bent hier gekomen, van harte welkom. ada keluarga dari Gabriel hadir di tengah kita juga, mama dan Familie adik-adik. van Gabriel, Ja. mama en de rest die zijn ook aanwezig in ons midden. Amin. Amen. Dan puji Tuhan tadi adik kita juga berdoa buat mereka yang masih vakansi di Indonesia katanya. En gelukkig, onze Ja. zusje die had ook net gebeden voor degene die nog op vakantie is in Indonesië. Tahun ini salah satu tahun yang paling banyak FMC ke Indonesia. Dit jaar is het jaar waar de meeste FMC-gemeenteleden naar Indonesië is geweest. Biasanya bilang mahal, mahal. Sekarang rasanya nggak mahal semuanya ya. Normaliter zeggen ze, ja, het is duur, maar tegenwoordig is het niet meer. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Kita punya tema yang luar biasa. We hebben zo'n geweldige thema. Ini tahun revival buat kita. Dit is het jaar van opwekking voor ons. Oh, Tinas ditunggu sama Jessica. Ya Oh, lupa. vergeet ik even. De tieners worden verwacht allemaal door Jessica. Yes, haleluya. Puji Tuhan ya. Glory God. Saudaraku, ya. Broeders en zusters. Dan di 2 minggu yang lalu, 2 kali hari Minggu, De afgelopen 2 weken ya saya bagikan bahwa Tuhan mau bawa kita dari kegerakan kepada kegerakan.
Ik had in ons midden gedeeld dat God ons wil brengen van de beweging naar de beweging. Kekristenan bukanlah monumen. Het Ya. christendom is geen monument, Tapi movement. maar Ya. een beweging. Amin. Amen. Katakan sama-sama. Zeg met z'n allen, Movement. Ya. een beweging. Amin. 1, 2, Amen. 3. 1, 2, 3. Movement. Movement. Ya. Katakan kegerakan. Ya. Zeg met z'n allen, 1, 2, 3. Kegerakan. Ya, pergerakan. Apa Indonesia? Belandanya. Beweging. Beweging, ya. Kegerakan, Een ya. beweging. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kegerakan. Een beweging. Wow, amen. Amen. Nah, dan hari ini En vandaag saya mau kita punya tema yang baik, yaitu Tuhan mau menuntun kita. we hebben zo'n goede thema. God wil ons leiden. Tuhan yang mau supaya engkau terus bertumbuh. God is degene die het wil dat u verder gaat groeien. Tuhan mau saudara alami kegerakan terus demi kegerakan. God wil dat u van de ene beweging naar de andere beweging gaat ervaren. Luar biasa sekali. Echt buitengewoon. Amen. Amen. Jadi dengar baik-baik. Dus Ya. luister heel Bahwa goed. Tuhan mau engkau dan saya terus bertumbuh. Dat God wil dat u en ik blijven groeien. Jadi baik, Dat we goed worden, lebih baik, nog beter nanti jadi sama seperti Kristus. en later Ja. net als Christus worden. Nanti saudara akan berkata begini. En later zult u dit zeggen. Ya, karena dulu orang sering bilang ini. Want vroeger zeggen mensen dit veel. Kalau ke gereja nggak usah lihat orang. Als je naar de kerk gaat, je hoeft niet naar de mensen niet te Lihat kijken. Yesus saja. Kijk gewoon naar Jezus. Jadi ada berapa orang masuk gereja lihatin nyari Yesusnya di mana ya. Dus een paar mensen die komen in de kerk en die kijken van waar is Jezus dan? Tapi akan tiba waktunya Maar er komt dan een tijd, seperti Paulus berkata, zoals Paulus dit zegt. ikut aku Volg mij, karena aku ikut Kristus. want Ya. ik volg Christus. Lihat saya. Kijk naar Kau mij, akan lihat Kristus. want zult u Christus zien. Wih, yang amin tinggal 2 orang. 2 mensen zeggen nu amen. Amin. Amen. Kita mau jadi apa? Wat willen we worden? Berkat bagi dunia ini. Een Ya. zegen tot deze wereld. Amin. Amen. Iya, dan ini yang luar biasa. En dit is wat buitengewoon is. Oke, kita baca langsung saja. Laten we direct gaan lezen. Tadi saya sudah bagi di Amersfoort, Vanmorgen had ik ook gedeeld in Amersfoort. tapi Amersfoort hanya bagian deal A, belum sampai habis. In Amersfoort, we waren alleen maar bij punt 1a gebleven, nog niet helemaal af. Saya harap beberapa mereka sedang ikuti kita. En ik hoop een paar van hun die hebben ook nu ons gevolgd. Mari kita lihat Yesaya 48 ayat 17. Laten we samen kijken naar Jesaja 48, 17. Karena kata-kata ini sangat indah. Want deze woorden is zo mooi. Beginilah firman Tuhan. Zo zegt de Heer. Ini bukan suara pendeta Victor. Dit is niet de stem van de voorganger Victor. Ini firman Tuhan. Ya. Dit is Gods woord. Kalau firman Tuhan, Als het Gods woord itu is, ya dan amin. dan is Ya. het ja en amen. Amin. Amen. Kalau firman Tuhan, Als het Gods woord itu is, berkuasa. dat is almachtig. Kata-kata manusia De woorden van de mens terbatas. is beperkt. Tapi kata-kata Tuhan Maar de woorden van God, penuh kuasa. Ya. vol kracht en macht. Pasti terjadi. Zeker gaat het gebeuren. Beginilah firman Tuhan. Zo zegt de Heer, Penebusmu. uw verlosser. Tuhan itu penebus kita. God is onze verlosser. Kita mestinya binasa. Eigenlijk zouden we voorbijgaand. Kita mestinya binasa. Eigenlijk zouden we eigenlijk verloren gaan. Nah, mestinya binasa. Eigenlijk zouden we verloren gaan. Sampai nempel itu. Sampai binasa mestinya kita. Ya. Eigenlijk zouden we verloren Ya. zijn. Tapi Tuhan Yesus, Maar de Heer Jezus, Tuhan kita, onze God, Dia datang ke muka bumi. Hij is gekomen hier op aarde. Dia bayar hutang dosamu dan hutang dosaku. Hij heeft Ja. de schulden van onze zonde betaald van u en van mij. Amin. Amen. Dan ini yang dia lakukan. En dit is wat Hij Dia gedaan heeft. tebus kita Hij heeft ons verlost. dengan harga yang begitu mahal. Met een hele waardevolle, Harga yang mahal. met een hele waardevolle prijs. Iya, haleluya. Harga yang begitu Een mahal. hele waardevolle prijs. Amin, haleluya. Amin, saudaraku. Amen, broeders en Iya. zusters. Untuk jadi Kristen ini bukan murahan. Om christen te zijn is niet Ja. goedkoop hoor. Ini mahal sekali. Dit is heel prijzig. Amen. Amen. Itu saudaraku ya.
Saking mahalnya sampai kita nggak bisa bayar. Het is zo prijzen dat we niet in staat zijn om te betalen. Yesus bayar buat kita. Jezus Ja. heeft het afbetaald voor ons. Supaya kita bisa sampai ke rumah Bapa di sorga. Zodat wij in het huis van de Vader kunnen komen. Penebusmu Uw verlosser, yang maha kudus. die allerheiligste is. Amen. Amen. Yang sangat mulia. Die Ja. zo verheerlijk is. Yang maha kudus, Hij is de allerheiligste. dia lebih tinggi dari segalanya. Hij is hoger boven alles. Dialah Allah Israel. Hij is God van Israël. Amin. Amen. Israel, ya toh? Israël. Amin. Orang-orang yang berhak terima janji Tuhan. De mensen die recht hebben om de belofte van God te Semua ontvangen. yang percaya Yesus, Iedereen die gelooft in Jezus. engkau disebut Israel, Israel rohani. U wordt Ja. dat genoemd christelijke Israël. Jadi saudara usah pindah ke Yerusalem. Dus u hoeft niet helemaal te Ja. verhuizen naar Jeruzalem. Tinggal di Amsterdam U boleh. kunt gewoon Ya in toh? Amsterdam blijven Di wonen. Delft boleh. In Delft mag ook. Di mana kamu Pak? Den Horen ya? Waar dan ook, in Den Horen. Bukan. Kamu sekarang tinggal di mana yang belakang saya? Degene die- Erik, hah? Resweg. Oh kamu pindah di Resweg oh, sekarang jullie ya? wonen in Rijswijk. Oh Resweg, haleluya. Iya. Belum pernah ke rumahnya jadi nggak tahu saya di Resweg. Ja, ik ben nog niet bij hun thuis, daarom weet ik het nog niet. Luar biasa, amin. Buitengewoon, Iya, amen. yang paling penting, Maar het meest belangrijkste kau punya is, Tuhan yang hidup. Ya. u heeft Ja. een levende God. Allah yang menebus saudara, God die u verlost heeft, dimanapun saudara berada. waar u ook zit. Iya. Dan dia berkata di sini, En hij zegt hier, ya, akulah Tuhan Allahmu. ik ben uw God, Heere uw God. Allah yang mengasihi engkau, Allah yang berkorban, Allah yang mulia. Ya. Die u leert, die u lief heeft, God die verheerlijk is. Itulah aku kata Tuhan. Dat ben ik, zegt de Heere. Yes, jangan cari yang lain ya. Gitu. Zoek niet anderen op, Yang lain bukan Tuhan. want de andere is niet God. Yes. Ada orang bilang sama saya, Er is iemand die tegen mij had gezegd, itu lihat mereka percaya apa nih kuasa-kuasa gelap. Mereka juga alami mujizat. kijk dan, ze geloven ook in duistere machten. En ze hebben ook wonderen ervaren. Betul, saya bilang. Dat klopt, zei ik. Tapi tidak ada orang atau penguasa di udara yang bisa bawa engkau ke sorga. Maar er is niemand op de macht in de duistere wereld die u naar de hemel kan brengen, zei ik. Hanya Yesus. Alleen Jezus. Amin. Amen. Katakan hanya Yesus. Zeg met z'n allen, Ja. alleen Yes, Jezus. amin. Dia tebus engkau, Hij heeft u verlost waktu saudara berdosa, ya, toen u nog een zondaar was. saudara itu diturunkan ke bawah. Dus u bent helemaal naar beneden gebracht. Ya, kayak sampah itu di bawah. Ya. Net als een afval, zit altijd onderaan. Iya toh? Ja toch? Tanpa Kristus, ya, Zonder Christus engkau seperti ranting-ranting yang kering. zijn Ya, we net als die droge ranken. akan dibakar, Die wordt dan dibinasakan. verbrand. Iya, tapi oleh Kristus, Maar ya, door ya, Christus, engkau ditebus. dan bent u verlost. Kata ini penting, En ya, deze woord is zo Ja. belangrijk. artinya kudus, Heilig betekent, itu dari kata kados, uit het woord kados, itu artinya engkau naik lebih tinggi. dat betekent dat je hoger op bent gegaan. Engkau ditebus, dikuduskan. Dus ya. u bent verlost, u bent heilig. Artinya apa? Wat betekent dit? Hidupmu nggak dibawa lagi. Uw leven ligt niet meer onderaan. Hidupmu bukan untuk dimusnahkan. Uw Ya. leven is niet meer om vernietigd te Tapi worden. engkau naik satu level. Maar Ya. u bent bij één level omhoog gegaan. Apa itu? En wat is dat? Hidup bersama Tuhan. Ya. Leven samen Ja. met God. Yang percaya beri tepuk tangan En dulu bagi degene Allah. die gelooft, geeft applaus voor God. Luar biasa. Buitengewoon. Dan dia bilang, En hij zegt, ini Tuhan kita dit is onze God, yang mengajar engkau tentang apa yang memberi faedah. die Gitu. u leert opgaat u welgaan. Tuhan mau engkau belajar God dan wil dat je gaat leren itu akan berfaedah buat hidupmu. en dit zal het u welgaan in uw leven. Untuk membangun masa depan. Om uw toekomst te bouwen. Berfaedah untuk membangun rumah tangga. Welgaan om een huisgezin te bouwen. Berfaedah waktu engkau memulai bisnismu. Welgaan wanneer u uw zaken net begonnen bent. Berfaedah kalau engkau jadi suami. Welgaan wanneer u een man bent geworden. Dia akan ajari engkau jadi ibu yang baik. Hij zal u leren om een goede
goede moeder te zijn. Wis, gak ada yang ngamen semua. Niemand zegt amen. Yes, percaya aja ya. Ik geloof het Amen, gewoon. ya. Amen. Wah, luar biasa. Kalau jam-jam gini hati-hati, kalau diem bahaya. In deze tijd best wel voorzichtig. Als iedereen stil is, best wel gevaarlijk. Haleluya, amin. Ini, jadi dia ajar kita supaya ada faedahnya. Dus Gitu. hij leert ons opdat het ons wel gaat. Kalau kau baca Alkitab gak ada faedahnya, buang Alkitab itu. Als u de Bijbel leest en het heeft geen zin in, gooi dan die Bijbel weg. Kalau ke gereja gak ada faedahnya, gak usah datang ke gereja. Als u naar de kerk komt, maar het is niet wel gaat voor u. Tapi Kom dia dan niet bilang, naar de kerk. Maar hij zei, dia memberikan sesuatu yang berfaedah buat saudara. hij heeft Ja. iets gegeven die voor u wel gaat. Baca Alkitabmu. Lees uw Bijbel. Datang ke gereja. Kom naar de kerk. Dengarkan firman Tuhan. Luister naar Gods woord. Ada hal-hal yang berfaedah terjadi dalam hidup saudara. Er zijn dingen die nuttig zijn die voor u wel gaat. Yang menuntun engkau di jalan yang harus kau tempuh. Die u de weg doet betreden die gij moet gaan. Bilang sama-sama. Iedereen zegt, Tuhan mau kita jalan yang harus kita tempuh. God wil dat we gaan de weg betreden die wij moeten gaan. Dulu kita maunya sendiri. Vroeger doen we onze eigen wil. Makanya bonyok semua. En daarom krijgen we zijn we allemaal bont en beurs. Salah lagi ya toh. En dan doen we ook nog verkeerd. Untung kalau saudara di highway di Belanda, kalau salah Gelukkig, jalan, als u op de snelweg in Nederland en u heeft verkeerde afslag genomen. gak terlalu jauh baliknya. Het is niet zo ver weg om terug te rijden. Tapi kalau kau di Jerman, ya, Maar als u in Duitsland salah bent jalan, en u nam een verkeerde afslag. 40 menit itu bolak-balik. saudara. Het kostte ons dan 40 uur heen en Ja. weer. Orang GPS-nya sudah bilang, ya toh, De GPS die had al gezegd, kanan, ya toh. naar rechts. kanan, ya toh. Naar rechts. Yang kau tak dengerin, ya toh. Maar je luistert niet ernaar. Bablas terus. En je ya toh. gaat maar doorrijden. Ya, banyak yang senyum-senyum karena punya pengalaman, ya toh. Heel veel glimlachen, want ze hebben ook hetzelfde ervaring. Orang sudah dibilang 500 meter kanan, kita bablas, ya toh. Het wordt al gezegd, over 500 meter, dan moet je rechts afslaan. En dan blijven we maar doorrijden. Kita punya Tuhan, ya, Wij hebben God, yang mau tuntun engkau dan saya, die ons ya. wil begeleiden. Dia mau engkau di jalan kemenangannya. Dat wij op de weg de overwinning 2 zullen Korintus lopen. 2:14, jalan kemenangan. 2 Korintus 2:14, de weg der overwinning. Amin. Amen. Oke, nomor 1. Nummer 1. Iya. Dalam menjalani hidup ini kita sangat membutuhkan tuntunan dan petunjuk dari Tuhan. We hebben echt de leiding en richting van God nodig in dit leven. Haleluya. Halleluja. Amen, saudaraku? Amen. Iya. Nah, tadi pagi Vanmorgen, kita kalau prayer room, digital gathering prayer room itu jam 6:30 pagi kalau hari Minggu. op zondag hebben we digital gathering prayer room om 6:30 in de ochtend. Banyak yang bilang pagi, ya memang 6:30 bukan malam, pagi. Iedereen zegt, het is zo vroeg. Inderdaad, het is vroeg, want het is in de ochtend. Tapi bagus sekali ya. Maar het is zo goed. Dan Pak Agus sharing dari Mazmur 122. En broeder Agus die gaat gedeeld van Psalm 122. Dan bercerita siapa orang yang hidupnya sukses. En vertelde over degene die succesvolle leven heeft. Kita lompat dulu ke situ ya, Mazmur 122 ya. Coba lihat. Kunnen we ya, misschien teman. even springen naar Psalm 122 op de Yes. scherm? Sangat membutuhkan. Yes, haleluya. Biar bagian ini Laten we naar deze gedeelte even kijken. cari dulu, haleluya. Laten we even gaan opzoeken. Oke, saudara buka sendiri Alkitab saudara. U mag uw eigen Bijbel ook openen. Yes, Mazmur ya, Psalm 122 ayat yang pertama. 122 vers 1. Ya, silakan Lena kalau sudah ketemu. Een bedevaslid van David. Ik was verheugd toen men mij zeide, laten we naar het huis des Heren gaan. Luar biasa. Buitengewoon. Nyanyian siara Daud. Een bedevaslid van Itu David. terjemahannya nyanyian siara orang sukses. Ya. Een bedevaslid van een succesvolle mens. Daud ini sukses hidupnya. David Luar heeft biasa. een succesvolle leven. Tiap perang pasti menang. Ya. Als hij oorlog gaat voeren, altijd wint hij. Amin. Amen. Ya, haleluya. Musuh pernah menyerang, menerobos daerah mereka. De vijand die heeft hun aangevallen, hun grenzen hebben bezocht. Daud lagi pergi, David die was even weg. tempat mereka di Siklak dibakar. Hun plaats in Siklak was helemaal verbrand. Istri-istri mereka dibawa lari. Hun echtgenoten waren allemaal meegenomen. Demikian anak-anak mereka. Zo ook hun kinderen. Daud jadi sedih. En David was zo verdrietig. Ya,
teman-teman seperjalanan tentara marah sama Daud. En alle legers, de vrienden die met hem was, die waren boos op David. Apa yang dibuat oleh Daud? Wat deed David? Dia berdoa kepada Tuhan. Hij bad tot God. Dia menguatkan hatinya Hij versterkt zijn hart untuk mempercayai Allah. om te geloven in God. Dan waktu dia berdoa, En toen hij bad, Tuhan bilang, God zei, kejar mereka. ga ze achterna Aku jagen. serahkan semua dalam tanganmu. Ik geef zo alles terug in je hand. Amin. Amen. Dia begitu percaya. Hij geloofde zo echt. Dan semua kembali kepada hidup En Daud. alles was teruggebracht naar Juda. Dan dia berkata ini. En hij zegt dit. Aku bersukacita. Ik was verheugd Ketika dikatakan orang padaku. toen men mij zeide. Mari kita pergi ke rumah Tuhan. Laten we naar het huis des Heren gaan. Amin. Amen. Kalau mau sukses, Als u succesvol wil dia zijn, pergi ke rumah Tuhan. ga naar Gods huis. Amin. Amen. Daud bilang, Dat zei David. aku bersukacita. Ik was verheugd. Jadi hati-hati kalau saya nggak sukacita ke rumah Tuhan, hati-hati. Dus wees voorzichtig als u niet verheugd bent en u gaat naar Gods huis. Engkau bisa nggak sukacita? Dat u niet verheugd bent. Iya, Daud bilang apa kalau ada orang bilang, ayo ke rumah Tuhan, saya mau pergi. David die zei, als Wauw. mensen laten wij naar het huis des Heren gaan, dan ga ik. Ayat 2 balik. Vers 2. Ayat 2 bagus sekali berkata. Vers 2 is heel mooi. Yes. Ya. Sekarang kaki kami berdiri di pintu gerbangmu, hai Yerusalem. Onze voeten staan in uw poorten, o Jeruzalem. Bukan cuma dengar, tapi melakukan untuk pergi ke gereja. Ze hebben niet maar alleen maar naar geluisterd, maar ze gaan echt naar de kerk. Iya, banyak orang dengar-dengar tapi tidak pergi-pergi. Heel veel mensen die luisteren ernaar, maar die gaan nooit naar de kerk. Sekarang, kata Maar Daud, nu zegt kaki David, kami onze voeten berdiri di pintu gerbangmu, staan Yerusalem. in uw poorten, o Jeruzalem. Yes, gereja digambarkan seperti Yerusalem. De kerk hier wordt afgebeeld als Jeruzalem. Yeru itu seruan. Jeru is eigenlijk een uitroep. Salem, damai sejahtera. Salem is een vrede. Yerusalem, Dus Jeruzalem ya, adalah tempat sukacita, is de damai plaats sejahtera. van vreugde Ja. en vrede. Itulah gereja. En dat is de kerk. Amin. Amen. Bilang sebelahmu. Zet tegen naast Ini u. tempat paling bagus gitu. Dit is de meest mooiste plaats. Amin, yang di live streaming ya. Live streaming. Lain kali bisa datang onsite ya. Volgende keer kunt u ook onsite komen. Amin. Amen. Halleluja. Datang ke rumah Tuhan. Kom naar Gods huis. Wow. Amin. Lihat Amen. ayat di dalam goal saudara. Kijk naar de versen in uw goal. Kita mau lihat Mazmur 1-nya. Laten we kijken nu naar Psalm Iya. 1. Haleluya. Mazmur pasal yang pertama. Psalm 1, Yes. Ayat 1 sampai dengan ayat yang kedua. vers 1 tot en met 2. Lihat ini. Kijk hiernaar. Berbahagialah. Apa? Welzalig. Apa berbahagialah? Ya. Wat is welzalig? Orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik. De man die niet wandelt in de raad der godelozen. Hodelozen. Ketoknya Kristen, tak taunya bukan Kristen. Ze zijn christenen, maar eigenlijk ze zijn geen christenen. Hodelozen. Ya. Dus Kelihatannya hodelozen. percaya Tuhan, ngomongnya kayaknya rohani, padahal itu rohana. Ya toh? Het lijkt dat ze christenen zijn en ze praten ook christelijk, maar ze zijn totaal niet christelijk. Nggak cocok sama firman Tuhan. Het past helemaal niet met Gods woord. Berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik. Welzalig de man die niet wandelt in de raad der godelozen. Yes, amin. Amen. Yes, yang kedua, Een tweede. yang tidak berdiri di jalan orang berdosa. Die niet staat op de weg der zondaars. Iya, waktu lalu saya sudah bilang, Vorige keer had ik al genoemd. jangan berdiri di perbatasan. Ga niet op de grens staan. Berdiri jauh-jauh dari dosa. Ga Iya. ver weg staan van de zonde. Jangan di perbatasan. Maar niet Iya. op de grens. Karena Kejadian 4 bilang, Want in de Genesis 4 staat, Allah berkata pada Kain, God zei tegen Kain, kenapa hatimu panas? waarom Ja. is je hart zo verbitterd? Mukamu muram. Je gezicht is zo, je kijkt zo slecht uit. Ya, ada kecut ya toh. Ja, je kijkt heel zuur Nah, uit. itu syuren itu lebih bagus ya.
Mengapa mukamu kecut? Ya kan? Waarom zet gij toornen en waarom is uw gelaat betrokken? Itu toh mukamu muram di situ ya. Kan? Waarom is uw gelaat betrokken? Terima kasih. 7 Dankjewel. ya. 7. Dikatakan kejadian 4 nih, ya bagus sekali ini. Deze Genesis is heel mooi. Ya, nggak disuruh langsung buka cepat, Ik had disuruh geen lama. opdracht gegeven, maar ze hebben heel snel geopend. Nggak ya Nee hoor, main-main. nee hoor. Apakah kamu tidak akan berseri? Ya. Mocht gij het niet opheffen indien gij goed handelt? Jika engkau berbuat baik, Indien hij goed handelt? garis bawahi. Onderstreep dit. Tapi jika engkau tidak berbuat baik, Doch ya, indien gij niet goed handelt, dengar, kalau engkau nggak buat baik, als ya, je niet goed handelt, dosa sudah ngintip depan pintu. ligt de zonde als een belager aan de deur. Ia sangat menggoda engkau. Wiens beheerte naar u uitgaat. Tapi Tuhan bilang, tapi engkau harus berkuasa Maar God atasnya. zei, doch over wie gij moet heersen. Itu artinya udah di perbatasan. Dat betekent, hij staat al op de grens. Ya, di sebelah sini sudah mulai ngawe-ngawe. Aan deze kant begin je al te roepen. Ayo. ya. Kom, Sudah bertobat. je bent al bekeerd. Kau sudah tinggalin dosamu. Je had je zonde al Hidup achtergelaten. lamamu. Je oude leven. Jangan berdiri di situ. Ga daar niet staan. Jauh-jauh. Ga ver weg Kalau staan. enggak, Anders, yang ngintip lagi. hij gaat weer naar je zwaaien. Sini dong. Kom naar hier. Aha. Satu kali aja. Alleen maar ya. een keertje hoor. Masa bikin dosa satu kali langsung mati kan? Enggak. Als je gaat zondigen alleen maar één keer, dan ga je toch niet direct dood? Gitu. Ja toch? Halo. Hallo? Ya. Udah nggak minum mabok, sekarang ditawarin 1 sloki diminum. Je bent nooit meer dronken en nu wordt aangeboden een slokje. Ga je ook opdrinken? Gitu. Bilang enggak, aku nggak mau di Zeg perbatasan. nee, Ya. ik wil niet op de grens staan. Aku mau berbahagia. Ik wil welzalig zijn. Yang bahagia tepuk tangan bagi Allah. Bu. En degenen die welzalig zijn, laten we handen gaan klappen voor onze God. Amin. Amen. Ya, hati-hati ya. Dus wees Gitu. voorzichtig. Jadi please, ya, Dus alsjeblieft, segala sesuatu yang bikin enggak baik, cepet tinggalin. alles wat niet goed is, laat het gelijk achter. Yang enggak sesuai firman Tuhan, Wat niet volgens Gods woord is. yang bikin orang kesel, gitu. Die maakt dat je helemaal, Yang enggak mau ngampuni, dat je niet wil vergeven. gitu. Yang enggak rano orang marah, gitu. Je wordt direct dan boos. Apalagi, Wat nog meer? saudara tahu semuanya? U kent dit allemaal, denk ik. Katakan pada sebelahmu, Zeg tegen de naast u. saya tahu orang itu. Ik ken die persoon. Saya tahu persis orang itu. Ik weet precies wie die persoon is. Katakan lagi sama sebelahmu. Zeg nog één keer tegen de naast je. Itulah saya. Daar ben ik. Amin. Amen. Kita mau selesai. Ya. Wij willen Saya mau afhandelen. berbahagia. Ik wil welzalig zijn. Saya mau berjalan di jalan Tuhan. Ik wil wandelen op de weg van God. Amin. Amen. Saya mau datang ke rumah Tuhan. Ik Ya. wil gaan naar Gods huis. Amin. Amen. Ya. Itu luar biasa. En dat is buitengewoon. Daud berkata, David zegt dat. aku bersuka cita. Ik ben zo verheugd. Ya, kalau aku diajak ke rumah Tuhan. Als men tegen mij zegt, laten we gaan naar Gods huis. Kalau ada orang berkata, mari kita ke rumah Tuhan. Als mensen laten we gaan naar Gods huis. Aku bersuka cita. Oh, dan ben ik zo verheugd. Ayo ke kasino, nggak suka cita. Kom, laten we naar casino gaan. Nee, Ja, zo dan ben ik niet verblijd. Amin. Amen. Gitu. Ayo bikin dosa. Kom, laten we gaan zondigen. Sorry, aku nggak suka cita itu lagi. Sorry, daar Ja. word ik niet van gelukkig of Apalagi verblijd. kalau orang berkata, Vooral als mensen gaan zeggen, ayo kita pergi ke rumah Tuhan. kom, laten we gaan naar Gods huis. Aku senang sih Ja, ik vind het wel fijn. ke restoran, apa namanya? Naar restaurant. Nah, saya mau bilang sama saudara. Takut iklan. Het is geen reclame dus, gelijk gedelete. Aku senang ke sana. Ik vind het fijn om daar naartoe te gaan. Tapi aku lebih bersuka cita. Maar Ja. ik krijg meer vreugde Kalau aku diajak ke rumah Tuhan. als ik gebracht word naar Gods huis. Amin. Amen. Karena ini tempat Want kebahagiaan. dit is de plaats Ja. van geluk. Amin. Amen. Ya, haleluya. Puji Tuhan. Kenapa Praise the sih Lord. saudara ke gereja? Waarom komt u eigenlijk naar de kerk? Kenapa nggak tidur aja siang-siang gini? Waarom Ja. gaat u niet slapen hier in de middag? Kenapa? Waarom? Katakan sama dirimu. Zeg tegen uzelf. Karena di sini Want hier, aku dengar pengajaran dari Allah.
Ik Ja. luister naar de leer van God. Ini yang membuat aku bahagia. Dit maakt Ja. dat ik welzalig zijn. Amin. Amen. Ya, saya berusaha tidak ada absen dalam hidup saya. Ik Untuk ke probeerde gereja. om geen absent te hebben om naar Gods huis te gaan. Ada yang bilang sama saya, Iemand zei tegen Pak mij, Victor kan sakit, nggak ja usah maar ke gereja. Pastor Victor, u bent toch ziek? Dan hoef je toch niet naar de kerk te Saya bilang gaan. kalau saya ke gereja saya sembuh. Als ik naar de kerk ga, Ja. dan word ik Karena saya genezen. nikmati hadirat Tuhan. Want Ya. ik geniet dan van de aanwezigheid van God. Iya, saya udah kangen banget sama FMC, Oh, saudara. ik mis enorm FMC. Iya, lihat saudara di live streaming tuh seneng gitu ya. Ik vind het zo leuk om u allen te zien in de livestreaming. Tapi pengen datang seperti ini, Maar on ik wil site. gewoon Ya. aanwezig zijn on-site. Zoals dit. Suasananya indah sekali ya. Zo'n mooie Ja. sfeer. Amin. Amen. Haleluya. Saya senang yang melayani tidak bicara entertainment. Ya. En ik ben blij dat degene die dient, die praat niet over entertainment. Nggak usah. Hoeft Ya. niet. Amin. Amen. Nyanyi, nyembah, senang buat Je Tuhan. zingt, je Ya. aanbidt God, je doet het voor God. Iya. Di Indonesia sekarang pemain musiknya mahal. In Indonesia, de muzikanten tegenwoordig, die zijn erg duur, Saya tanya, prijzen. kamu dibayar berapa? Dus ik vroeg aan iemand, hoeveel word je betaald? Oh sekian. Oh, zoveel, zegt hij. Minggu depan saya ketemu dia di gereja lain lagi. Gitu. En de week erop, ik ontmoet hem weer in andere kerk. Kok kamu ada di sini? Oh, ik zei, hey, je bent hier. Iya, karena dibayar, Pak. Ja, omdat ik betaald word hier. Jadi pelayanan mereka sekarang kayak kerjaan. Dus hun Ja. bediening is net als een werk voor hun. Gitu, Saudaraku. Jangan ya. Doe dat niet. Ini FMC nggak ada yang dibayar di sini. Hier in Ya. FMC, niemand wordt hier betaald. Kenapa? Waarom? Karena Yesus sudah bayar begitu mahal. Want Jezus heeft al zo'n prijzen Kita betaald. beri diri buat Tuhan. We geven onszelf voor God. Amin. Amen. Dan itu kunci kebahagiaan. Dat is de sleutels Ja. van Nggak gelukzalig. salah sih kalau saudara mau memberkati mereka, nggak salah. Het is niet verkeerd als Ja. u hun allemaal willen zegenen. Tapi ini Helemaal niet bukan verkeerd. pekerjaan. Maar dit is geen werk. Ini ministry. Het is een Ya. bediening. Ini melayani Tuhan. Dit is een bediening Ja. God dienen. Amin, saudaraku. Amen. Luar biasa. Buitengewoon. Ya, saya ketemu orang-orang full gospel businessman, fellowship internasional. Ik ontmoette Ja. mensen van Businessman Fellowship International. Iya, dulu saya masih ingat saya melayani waktu masih 2 chapter di Indonesia. Ik wist nog dat ik toen heb gediend. Toen waren alleen maar pas 2 departementen in Indonesië. Saya ketemu Bapak John Thompson, gitu. En ik ontmoette broeder John Thompson. Ceritain udah ratusan di Jakarta saja. En tegenwoordig zelf in Jakarta is al honderden chapter al. Dan waktu saya melayani, ya, Dus toen ik diende, saya kagum. ik Ja. was zo onder de indruk. Pengusaha-pengusaha, Zakenman. mereka punya perusahaan besar, Ze hebben allemaal grote bedrijven. pegang mic nyanyi di depan, waduh keren. Ze hebben microfoons Waduh. vooraan en zingen. Saya Echt luar geweldig. biasa, ya. Ik zei, echt geweldig dit. Di sono, di kantor, En daar op het kantoor, ya cuma duduk-duduk lihat pegawai, ya toh. hij hoeft alleen maar te gaan zitten en kijken naar alle werknemers. Di pertemuan yang saya hadir, En bij de Ja. bijeenkomsten waar ik aanwezig was. wah, ngangkat piano sendiri. Ze Hebat moeten juga, zelf ya toh. die piano Ja. dragen en zo. Wah, keren. Ja, geweldig, geweldig. Luar biasa. Buitengewoon. Saya salaman, saya tanya. Ik gaf een hand en ik vroeg. Dia seorang direktur, punya perusahaan cukup besar. Er was een directeur en die heeft een grote bedrijf. Bagus juga Pak, angkat-angkat handphone. Angkat-angkat handphone. Angkat-angkat ini, Ik keyboard. zeg, zo goed dat je dit allemaal heeft gedragen, zei Luar ik. biasa. En geweldig. Saya kagum sekali. Ya. En ik ben zo onder de Dan indruk. mereka berkata, En ze hebben allemaal gezegd, Pastor Victor, ya, Pastor Victor, kami ini para pengusaha wij allemaal, de zakenmannen, yang ketemu Tuhan Yesus, die Jezus hebben ontmoet. kamilah orang-orang yang disiapkan untuk gereja Tuhan. Wij zijn de mensen die voorbereid is voor de gemeente van God. Ya, amin. Saya En bilang, ik ya. zei, amen. Jangan bikin gereja pengusaha ya. Dus ga geen kerk bouwen voor zakenmannen, ja, zei ik. Namanya juga pengusaha, dia bisa bikin macam-macam. Je Ya. bent een zakenman, je hoeft andere dingen niet te doen. Mereka bilang tidak, Pastor. En die zei, nee, Ya, pastor. kami dimenangkan untuk jadi berkat bagi gereja Tuhan. Wij worden gewonnen Ja. om tot zegen te zijn voor de Luar kerk biasa. van God. Dan selesai khotbah, Na de preek, Allah bicara buat mereka en luar God biasa. sprak voor hun zo buitengewoon. Dan mereka senang. En ze waren zo blij. Ya, mestinya saya cuma 1 jam. Het zou alleen maar
1 uur duren dat ik daar was. Tapi berjam-jam. Gitu. Uiteindelijk was het uren. Tahan, tidak boleh pulang, ditanya inilah Ik sembahyang lagi mocht lah. helemaal niet Ja. naar huis. Iedere keer, ze hebben dat gevraagd, ze hebben dit gevraagd. En dan gingen we weer bidden. Dan mereka sangat sukacita. En ze waren zo blij. Mereka berdiri dan berkata, Ze stonden op en ze hebben Pastor gezegd, Victor, Pastor Victor, kamu adalah hamba Tuhan yang memberkati kami. u bent een dienaar van God die ons zo gezegend heeft. Kami mau engkau adalah anggota dari FGB MFI. En we willen graag dat u de lid bent van de FBG. Ya, Pardon. biji kacang, bukan. FGB MFI, Full Gospel Businessman Fellowship International. Dus voor Ja. Gospel Businessman Fellowship. Fellowship International. Ya. Ada yang Amel kemarin tanya, itu perempuan atau laki? Amel vroeg de laatste keer, is dat voor mannen of voor vrouwen? FGB, M-nya itu man. De M staat voor men. Full Gospel Business Man. gitu Full ya. Gospel Ja. Businessman, Tapi mannen. luar biasa. Echt geweldig. Ya, langsung mereka berdiri dan saya dipanggil ke depan. Dus ze stonden op en ik was gevraagd om naar voren te komen. Dipasangin pin, makanya saya pasang sekarang. En ik heb een pin gekregen, die heb ik nog gedragen. Doakan karena mereka ingin membangkitkan pengusaha-pengusaha di Eropa ini juga. Bid Ja. voor ze, want ze willen ook de zakenmannen in Europa bezegenen. Nanti Bapak, ya toh, ayah datang malam ini ya. Uw vader, Sampai. die komt vanavond toch? Besok. Oh, morgen komt hij aan. morgen. Ya, oke. Jadi kita bersyukur untuk hal itu. Dus Ya. we zijn dankbaar daarvoor. Supaya kita semuanya Zodat wij allemaal memikirkan apa yang Tuhan mau. denken over wat God wil. Terlalu banyak kita mikirin apa yang saya mau. Te Ja. veel denken we alleen maar, wat wil ik zelf? Tapi dia mau tuntun kita. Maar hij wil ons begeleiden. Amen. Amen. Nah, saudaraku, Broeders en zusters, untuk melakukan firman Tuhan, om Gods woord te doen, itu tidak gampang kalau dengan kekuatan kita. is niet makkelijk met onze eigen kracht. Dulu saya berpikir, Vroeger dacht ik, wah ikut Tuhan susah. oh, God volgen is zo moeilijk. Gak boleh ini, gak bisa begini, dan seterusnya. Je mag dat niet, dit ook niet, enzovoort. Tapi, Maar ya Yohanes 16:13 berkata, Johannes 16:13 kita zegt, buka ayat ini, laten we cepat deze saja. vers even open. Yohanes 16:13 berkata, Johannes 16:13. ya ini luar biasa sekali. Dit is zo buitengewoon. Tapi apabila ia datang, Doch wanneer hij komt, yaitu roh kebenaran. de geest der waarheid. Ya, itulah Roh Kudus, saudaraku. En dat is de Heilige Geest, broeders en zusters. Ia akan memimpin kamu ke dalam seluruh kebenaran. Zal hij u de weg wijzen tot de volle waarheid. Apa itu kebenaran? En wat is de waarheid? Yohanes 17:17 berkata, Johannes 17:17 zegt, firman-Mu adalah kebenaran. uw woord is de Jadi waarheid. kalau Roh Kudus datang dalam hidupmu, Dus als de Heilige Geest komt in uw leven, Dia yang memimpin engkau. hij zal u Dia begeleiden. melatih engkau. Hij zal u trainen. Dia menyertai engkau. Hij zal met u meegaan. Engkau bisa, saudaraku. U kunt het doen. Orang Surabaya itu, saudaraku, Mensen uit Surabaya, broeders en Itu zusters, saya, ya. ben ik. itu paling suka ngomongnya kotor. We hielden ervan om vieze woorden te gebruiken. Iya, ya. Beneran, yo? Echt waar. Iya. Tapi Tuhan sayang. Maar Haleluya. God houdt van ons. Itu kalau orang dari kata kami nih, ya. Mensen uit onze stad, Itu kalau ketemu mesti ngomongin Jian, gitu loh. als ze elkaar ontmoeten, dan zeggen ze altijd, gekkie. Iya. Enggak siapa, Jian. Bahaya sekali, ya. Oh. Itu ngomong-ngomong kotor, saudaraku. Dus dat zijn gewoon woorden, vieze woorden die wordt genoemd. Iya. Itu saya dulu. Dat was ik vroeger. Itu kebiasaan. En dat was een gewoonte. Sekarang Tuhan rubah. Maar nu, God heeft het veranderd. Ketemu orang, haleluya. Als ik mensen ontmoet, zeg ik Iya. halleluja. Shalom, haleluya. Maju terus, gitu. Ga vooruit. Amin. Amen. Dulu nggak bisa itu. Vroeger kon ik dat niet doen. Ini udah kebiasaan. Ini. Omdat het al een gewoonte was. Luar biasa. Echt Ya, buitengewoon. apalagi kalau ketemu orang. Ya. Laat staan als ik mensen ontmoet. Masa saya ketemu Pak Lin ini. Bijvoorbeeld, ik ontmoette broeder Lin. Ini orang dari kota saya. Ya, Hij is een persoon uit mijn stad. pasti ngomongnya gini. Dan zeggen ze dit. Si Orep ta, gitu.
Masih hidup Oh, kan? leef je nog? Bayangkan, didoain ini mati. Zo. Dus kan je het voorstellen, bid je dan dat hij doodgaat of Sekarang zo? tidak. Maar nu niet. Ketemu dan berkata, Als je elkaar ontmoet, dan zeg aku je, bahagia ketemu kamu. oh, ik ben zo blij om jou te zien. Ya, kamu ini luar biasa. Oh, je bent zo geweldig. Jadi semua orang. Dus iedereen. Iya. Halo? Hallo? Iya. Kalau ketemu Yesus, Als je Jezus ontmoet, berubah hidupnya. je leven wordt veranderd. Berubah sikapnya. Je houding is ook veranderd. Berubah bawaannya. Ook hoe je jezelf gedragen ook verandert. Ada saya punya teman dulu, kalau ngelihat orang tuh nggak pernah ke bawah. Dia was gini. Ik ken een vriend, als die mensen kijkt, nooit naar beneden kijken, maar die kijkt altijd zo'n beetje omhoog. Omhoog. Maar zo. Kenapa? Waarom? Ya, dari kecil kaya. Vanaf kleins af, hij was een rijke persoon. Orang tuanya yang kaya, dia nggak kaya. Ja, de ouders waren rijk, hij Ja. niet. Kalau ngelihat orang tuh gini. Dus als hij naar de mensen kijkt, dan gaat hij zo kijken. Tapi waktu dia bertobat terima Yesus Maar ya. toen die bekeerd was, Jezus Ini aangenomen bisa heeft. enteng gitu ke bawah. Dit kan helemaal naar beneden weer. Rendah hati banget tuh. Zo nederig. Suka nolong orang. Die hield om anderen te Suka nolong helpen. pekerjaan Tuhan. En die hield om het werk van God te Kalau ada helpen. retret gitu, Als er een retret is, dia langsung bilang, dan gaat hij gelijk zeggen. aku bayarin mereka-mereka ini ya. Oh, dan ga ik voor die en die betalen, ja. Oh ya? Oh ja, Iya, mereka kan nggak bisa bayar. ja, ze kunnen toch niet betalen. zegt hij. Kasihan. Ya, Zielig. biar aku bayarin semuanya. Laat ik voor hun allemaal maar Wah, betalen. sekali. Amin. Echt geweldig. Dulu, Vroeger. oh ya ampun, dia yang bawah nggak kelihatan, yang lihatnya cuma atas Hij doang gitu. kijkt alleen maar naar degene aan de bovenkant. Tapi sekarang rendah hati. Maar nu is hij zo Lihat nederig. sebelahmu. Kijk Ya. naar degene naast Udah je. ketemu Yesus belum dia? Ya, Heeft hij kan? al Jezus ontmoet of nog Oh, niet? udah ketemu pasti berubah dia. Als hij al Jezus ontmoet heeft, dan is hij al veranderd. Rada lain. Dan is het Ada, nog ya. anders. Atau lain daripada yang lain. Of Ya. helemaal totaal anders dan de Beri rest. tepuk tangan dulu bagi Allahmu Laten yang we luar een geweldig biasa. applaus geven voor onze God. Dia akan menuntun kamu. Hij zal u leiden, Akan tuntun wijzen masuk dalam tot de kebenaran. volle waarheid. Luar biasa. Zo. Echt Ya, buitengewoon. dia sanggupkan saya Hij maakt mij in staat untuk bisa terima apa adanya. om gewoon alles te accepteren. Untuk ampuni orang. Om mensen te vergeven. Untuk tidak membalas. Om niet terug te doen. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Kalau belum bertobat ada orang ganggu saya, oh jangan coba-coba. Toen ik nog niet bekeerd was en iemand die gaat me pesten, oh, dan moet je echt niet proberen. Saya bisa balas lebih kejam. Ik kan nog veel harder terugpakken. Tapi sekarang Maar nu, hidupku bukannya aku lagi. mijn leven is niet meer van mij. Tapi Yesus dalamku. Maar Jezus in mij. Hidupku bukannya aku Mijn lagi. leven is niet meer van mij. Tapi Yesus dalamku. Maar Jezus in mij. Yesus, Jezus hidup. Leef. Yesus hidup dalamku. Jezus leeft in mij. Hidupku bukannya aku Mijn lagi. leven is niet meer van mij. Tapi Yesus Maar dalam. Jezus in mij. Amen. Saya pikir waktu bertobat terima Yesus langsung jadi manis semua di sekitar saya. Ik dacht toen ik bekeerd was, je hebt Jezus aangenomen, alles wordt gelijk lief en zoet in Nggak taunya Surabaya. tambah susah. So. Blijkbaar wordt alleen maar moeilijker. Dulu sekolah pakai nyontek, sekarang sekolah nggak pakai nyontek. Waduh Vroeger repot op school sekali. kan ik nog spieken, maar nu Halleluja. kan ik niet meer. Gitu. Halo? Hallo? Iya. Orang lumpuh yang di Bait Allah, Kisah Rasul 3, De verlamde man in Gods huis in Handelingen 3. tiap hari Minggu ibadah, sabat, ya. Op zondag, op Sabbat, eredienst. Dia ada di pintu Bait Allah. Hij stond op de poort van Gods Dia gini huis. terus, ya toh? En hij ging zo de hele tijd zitten. Terus apa yang terjadi? En wat gebeurde dan? Tiba-tiba Petrus muncul di situ. Plotseling, Petrus die kwam daar. Emas dan perak aku enggak punya. Goud en zilver heb ik niet. Petrus berkata, lihat pada saya. Kijk naar mij, zei Petrus. Orang ini pikir mau ngemis, ini pasti duitnya banyak. Ini dia lihat. Die man die daar, oh, die had zeker heel veel Petrus geld. bilang, emas perak aku enggak punya. Goud en zilver heb ik niet. Kalau Jawa bilang jekete, ya toh? Itu susah jekete itu Ik aku weet ya. niet wat het is, maar in Javans wordt Ja. dat genoemd, gezegd. Bahasa Prancis, wala. Gitu. Oh, zoiets. Oh, ach. Ya. Tapi Petrus bilang apa? Maar wat zei Petrus? Apa yang aku punya. Maar wat ik heb. Ya, kata itu hanya sampai situ bahasa Indonesia. In het Indonesisch, die woorden alleen maar tot daar Kata itu gebleven. sebenarnya berkata ini. Eigenlijk, die woorden zeggen niet. Apa yang berharga yang aku miliki, Wat waardevol die ik heb, aku berikan padamu. die heb ik aan jou gegeven. Geef ik aan jou. Orang lumpuh itu, oh ya. Ya,
Dalam nama Yesus orang Nazaret, berdiri engkau. In de naam van Jezus, de man uit Nazareth, sta op. Itu mujizat luar biasa. Dat was een geweldige Amin. wonder. Dia Amen. nari-nari sukacita. Hij danste vol blijdschap. Satu gereja kaget. De Wow. hele kerk was Iya. helemaal Ini kan verbaasd. orang lumpuh kan? Hij was Iya. toch die verlamde Semua man. tepuk En tangan. iedereen klapte hun handen. Tapi tahukah saudara, Maar weet u, setelah mujizat itu, na die wonder, orang ini tidak bisa duduk lagi di situ sambil ngemis. die man die kan niet meer daar gaan zitten en daar gaan bedelen. Werk. Je moet gaan werken. Mesti kerja sekarang. Nu Gitu. moet je gaan werken. Halo, Hallo, saya mau tanya saudara, ik wil aan u vragen. mau ngemis atau sembuh? Wil je bedelen of wil je genezen worden? Sembuh kerja. Als je genezen bent, dan Ja. moet je gaan werken. Jangan pura-pura kaki ditekuk terus ditutupin kelihatannya cuma satu. Dan moet je niet alsof doen dat je been gaat zo doen en dan doen alsof. Salah satu pengemis di Indonesia nggak tahu kakinya ditekuk gini, Een van pura-pura kaki een satu. bedelaar in Indonesië Ja. die deed dat. Hij buigt, zeg het maar, zijn benen zo. Seringkali En heel vaak. kita alami mujizat, Wij ervaren wonderen kita senang, en dan zijn we blij. tapi kau harus kerja lagi. Maar je moet dan weer gaan werken. Kerjakan imanmu, Bewerk Ja. uw geloof. berjalan dengan Tuhan. Iya. Ga wandelen met Kau God. akan lihat mujizat Tuhan. Dan zult u de wonderen van God zien. Amen. Amen. Bagian terakhir, bagian yang kedua, De laatste gedeelte, nummer 2. Tuhan kasih contoh. God gaf ons voorbeeld. Kehidupan yang seperti ini Het yang perlu leven kita zoals dit, belajar. die waar wij kunnen van leren. Langsung aja Amsal 30 ayat 24, Laten we 28. direct openen. Spreuken 30, Ja. 24 tot 28. Iya, sebelum kita berdoa Amsal, Voordat we gaan bidden, laten we de spreuken ya openen. pasal yang ke-30. Spreuken 30, Yes, dikatakan ayat yang ke-24. in vers 24. Ya. Ada 4 binatang terkecil di bumi, Deze veren zijn de kleinste op aarde. tapi yang sangat cekatan. Doch zijn Wauw. bovenmatig wijs. Iya, apa? Bovenmatig. Bovenmata wijs. Kecekatan. Oh, oke. Haleluya. Saya nggak lihat bahasa Belandanya, tapi Ik had niet naar de Nederlandse vertaling Yes. gekeken, maar dan dikatakan begini. 25? 25. Ya. Karena, loh kok seorang wanita? 25? Vers 25. Dikatakan luar biasa. Ini yang pertama. Dit is nummer 1. Semut, bangsa yang nggak kuat. De mieren zijn een volk zonder kracht. Tapi ia menyediakan makanannya di musim panas. Toch bereiden zij hun spijs in de zomer. Dia tahu waktu. Saudara. Hij kent zijn tijd. Kalau engkau mahasiswa, Als je een student kau bent, tidak tahu kalau engkau mahasiswa, als je niet weet dat je een student bent, pasti goblok. dan ben je dom. Kenapa? Waarom? Karena engkau nggak sekolah. Omdat je niet studeert. Vakansi terus. Je saudara. blijft maar op vakantie. Iya. Kalau engkau seorang suami, Als je een man bent, kau een tidak tahu bahwa echtgenoot, engkau suami. en je weet niet dat je een echtgenoot Kau bent, tidak tanggung jawab dengan rumah tanggamu. en je draagt geen verantwoordelijkheid naar je gezin. Gitu. Kalau engkau seorang istri, Als je een kau echtgenote tidak tahu bahwa bent, engkau istri. en je weet niet dat je een echtgenote bent, Tengah bulan duit udah habis. binnen 6 maanden, je geld is al op. Baju sudah 5, beli 5 lagi. Ya, Je hebt al 5 kleren en je gaat nog 5 kopen. Iya. Akhir bulan baru mikir, loh kok habis duitnya. Ya, En orang eind van de belanja. maand dan Ya. denk je, hé, geld is op. Hoe dan? Iya, kita mesti tahu ini. Ya. Dus dit moeten we weten. Luar biasa ya. Echt buitengewoon, hè? Semut bangsa yang nggak kuat. De mieren zijn een volk zonder kracht. Tapi yang luar biasa semut ini sekarang. Wat geweldig is van deze mieren. Walaupun lemah tapi rajin. Ondanks dat ze zwak zijn, ze zijn ijverig. Yang hebat dari semut apa? Wat is geweldig aan de mieren? Suka nolong satu sama lain. Zij gaan elkaar helpen. Di Indonesia kita paling suka lihat semut. In Indonesië vinden we fijn om naar de mieren te Kalau kijken. semut dapat nasi satu, Als een mier die heeft één korreltje rijst, iya temen yang lain nolongin. Coba. al de vrienden kwamen helpen. Yang satu nerik udah berat banget gitu ya. En die ene die trekt het heel zwaar. Muncul satu. Kom die andere en dan een hele groep. Terus diangkat rame-rame. En dan gaan ze met z'n allen dat korreltje rijst Luar dragen. biasa semut itu. En geweldig die Iya. mieren. Amin. Amen. Punya apa? Wat Iya. hebben ze? Punya apa itu? Tepos liro itu apa bahasa Indonesia tepos liro? Rasa persaudaraan. Ze hebben echt het gevoel van familie of ja, familie zijn. Sesama semut saling menolong. Dus
als medemieren, zeg het maar, dan moeten we elkaar helpen. Bis Indonesia bilang sesama bis kota jangan saling mendahului. In Indonesië, als je als je bus, Susah ik ja, dat is moeilijk te vertalen, sorry. Halleluja. Beri tepuk tangan aja. Laten we Halleluja. gewoon applaus geven. Oke, kita baca dulu ya. We gaan even lezen. Amsal 10 ayat 4 boleh baca? Ya. Spreuken 10 vers 4. Laten we dat even openen. Ya, jadi ini yang luar biasa. Dit is echt wat buitengewoon Punya is. semut tuh punya empati ya, empati satu sama lain. De meren die Ja. hebben empathie voor elkander. Dan lihat ayat ini. Kijk naar deze vers. Tangan yang lamban buat miskin, Een trage hand maakt arm. tapi tangan orang rajin menjadikan kaya. Maar de hand des vlijtigen maakt rijk. Gak ada orang malas jadi kaya. Er is geen luie mensen die rijk worden. Kaya itu jangan langsung mikirnya duit. Bij rijk worden moet je niet gelijk denken aan geld. Kau punya kaya dalam pemikiran. Maar je bent rijk in je gedachten. Orang-orang rajin itu luar biasa. Mensen die ijveren, die zijn geweldige mensen. Dulu cuma bikin nasi goreng biasa. Vroeger kan je alleen maar een gewone gebakken rijst maken. Rajin bikinnya. En je bent ijverig om het te maken. Ya, terus menerus, En je konsisten. blijft Ja. constant, continu doen. Jadi expert nasi goreng. Uiteindelijk ben je expert in gebakken rijst. Nasi goreng macam-macam. En dan hebben we verschillende soorten van gebakken rijst. Ada nasi goreng buntut, nasi goreng kepala ikan, nasi goreng asam manis, nasi goreng apalagi Pak Cincang? Ja, Nasi dat zijn allemaal goreng, de soorten van alle nasi gebakken goreng rijst. pedas ya, nasi Pittige goreng, nasi goreng. rendang, nasi goreng. Met Nanti siang garnalen. nasi apa Pak? Hah? Nanti apa? Hah? Nasi goreng pete, Oh, waduh. gebakken rijst met Ah, ya. pete, wauw. Nasi goreng babat, wah. Of met babat. Yes. Itu baru nasi goreng, Bu. Ya. Dat was alleen maar bij gebakken Ja. rijst. Tadi saya dengar dari John, Ik had net van John gehoord. anaknya bilang, Hun "Iya, dochter of hun zoon die kenapa papa zei... nggak kasih tahu kalau di Indonesia banyak ayam goreng, gitu? Waarom heeft papa niet verteld dat in Indonesië hebben we zoveel gebakken Ya, kippen? ayam goreng kremes, ayam goreng apa? Hah? Geprek, ayam goreng apa Gus ini sukanya ayam ini, ayam Ja, Agus goreng. die hield van kip. Dus Hah? deze soort Penyet, kip, ayam goreng penyet, ayam ketendang, ayam ketabrak, macam-macam. dat zijn allemaal de soorten van gebakken kip. Luar biasa. Echt buitengewoon. Luar biasa. Itu gara-gara expert, jadi dia Dat menemuin is omdat macam-macam. die expert is. Ja. Hij ontdekt heel veel dingen. Orang rajin yang kok bisa kaya? Mensen die vlijtig zijn, die Gereja ini ijveren, bisa die kan maju. het ontdekken. Deze kerk kan Kalau ini vooruit rajin gaan semua. als Ya. iedereen vlijtig Rajin is. melayani Tuhan. Vlijten in God Rajin dienen. berdoa. Amin. Vlijten in gebed. Wow, rajin mencari jiwa. Ya. Vlijten om zielen te winnen. Oke, lanjut langsung We yang gaan kedua. verder, vers Iya, tweede. dikatakan di sana ada binatang yang kedua namanya, ya, De lompat aja tweede ya. dier, we gaan Dikatakan gelijk. belalang, ya. En dat is de sprinkhanen. Semut, terus apa? Pelanduk, sorry. Pelanduk, iya. Pelanduk bangsa yang lemah, tapi yang membuat rumahnya di bukit batu. Oh, de klipdassen zijn een machteloos volk, toch De maken zij hun klipdassen. woning in de rots. De klipdassen. De Sudah tahu klipdassen. klipdassen? Weet je wat een klipdassen is? Saya cuma taunya dasi, ini dassen. Ik weet alleen maar een das, maar deze is dassen. Pelanduk. Maar dit is een Luar biasa. klipdassen. Iya, lemah. Binatang itu lemah sekali. Dia masuk di bukit, di celah-celah bukit. Zijn een machteloos volk. Ze bevinden zich tussen de bergen. Dia in tahu dia lemah. gaten. En Iya. ze weten dat ze verzwakt zijn. Dia harus bikin rumah di gunung batu. Dan gitu. moeten ze wonen in een rosachtige heuvel. Tadi dia tahu waktunya, ini dia tahu tempatnya. Bij de Gitu. eerste kernzentijd, deze kent zijn plaats. Kita lemah. Ya. Wij zijn zwak. Tapi kita punya Tuhan yang kuat. Maar wij hebben een sterke God. Dia gunung batu karang kita. Hij is onze rots. Saya nggak mampu, Ik ben niet in tapi staat. Tuhan mampu. Maar God is in staat. Ya, Gideon lemah, Gideon was zwak. sembunyi, En die ging zich verborgen takut dengan houden. musuh. Hij was bang voor de vijand. Tapi dia percaya pada Tuhan. Maar hij geloofde in God. Dan Tuhan berkata pada Gideon, En God zei tegen Gideon. hai pahlawan yang gagah berani. Hij dappere geld. Dia bilang, ah Tuhan, ya, En die zei, ach Heer, siapa saya ini wie Tuhan? ben ik toch?
Dia bilang, aku ini paling muda, paling kecil di keluarga dan bangsaku bangsa yang paling kecil. Ik ben de jongste, de kleinste van de kleinste stam, de kleinste groep. Saya pikir Tuhan dengar kata-kata Gideon. En ik dacht, God luister naar de woorden van Gideon. Maksudnya menerima kata-kata itu. Ik bedoelde dat hij accepteerde Tidak zo. zijn woorden, maar Tuhan echt bilang niet. sama Gideon, Maar God zei tegen Iya. Gideon, bebaskan bangsamu. bevrijd ons, mijn Aku volk. menyertai kamu. Ik ben met jou. Engkau lemah, Jij bent zwak. engkau nggak bisa. Je kan het niet. Aku menyertaimu. Maar ik ben met jou. Engkau bisa. Jij kan het doen. Engkau mampu. Jij bent in staat. Aku ada Ik bersamamu. ben er met jou. Engkau tidak akan hancur. Je zal niet vernietigd Karena worden. aku bersamamu. Want ik ben met jou. Amin. Amen. Engkau bisa terus bergerak. Je kan Iya. blijven Engkau bewegen. terus bisa maju. Je kan blijven vooruit Karena gaan. aku menyertaimu. Omdat ik met jou Yang ben. percaya beri tepuk tangan En dulu bagi degene die Allah. gelooft zegt, geef applaus. Yang ketiga, De derde. yes, dikatakan belalang yang tidak punya raja, namun semuanya berbaris dengan teratur. De Ja. springhanen hebben geen koning, toch trekken zij gezamenlijk in goede orde op. Amin. Amen. Nggak ada raja terus nggak berantem gitu. Dus omdat er geen koning is, ze hebben geen ruzie onder elkaar. Manusia ini lucu ya. Mensen zijn echt grappig. Adik kakak kalau nggak ada papa mama berantem. Broer en zus, als de ouders het er niet, dan gaan ze ruzie met Tapi elkaar. kalau ada papa di sana semua manis. Ya. Als papa daar is, dan is iedereen gelijk lief. Iya, tapi ini belalang ya. Maar dit is de springhanen. Saya mau berkata pada saudara, Ik wil tegen u zeggen, kalau Tuhan mau ajak gereja Tuhan, iya, als God de gemeente van God wil meenemen, bisa terus maju. om vooruit te kunnen Karena gaan, kau punya Tuhan. omdat je God hebt. Amin. Amen. Beberapa pemimpin gereja di Cina waktu itu ditangkap. Een paar kerkleiders in China toen in de tijd die waren Di opgepakt. zaman yang lalu itu di mana Injil nggak boleh masuk di Cina. In de vorige tijd, het evangelie mag niet in China Orang-orang yang binnenkomen. percaya Yesus disiksa, pemimpin ditangkap, dibunuh dan sebagainya. Mensen die in Jezus geloven, die wordt vernietigd, die wordt vermoord enzovoort. Tapi anak-anak Tuhan di sana Maar Gods kinderen tidak daar, bergantung pada manusia. die zijn niet afhankelijk van de mens. Mereka bergantung pada Yesus. Ze zijn saja. afhankelijk van Jezus. Amin. Amen. Sehingga iman mereka terus maju. Ya. Dus hun geloof blijven vooruit gaan. Kristen zaman sekarang, Maar de christenen in deze tijd, wah kalau nggak pada pendetanya lemes semuanya. Ya. als de voorganger niet thuis is, dan zijn ze allemaal verzwakt. Tapi saya kagum dengan FMC. Maar ik ben onder de indruk van FMC. Gembalanya pergi 7 minggu ya. De voorgangers van 7 weken lang weg. Masih menyala luar biasa. Iedereen is nog in vuur en vlam. Iya. Tapi jangan bilang gini, nggak ada pendeta Victor, nggak apa-apa. Ya dah. Maar je moet niet zeggen, Pastor Victor is er niet, dan is er ook niet erg. Nee. Nih ya. Tapi kita mau maju bersama di Maar dalam wij Tuhan. willen samen vooruit Udah ya, gaan. yang terakhir ya. De laatste. Ini saya suka sekali. Ik hou ervan. Terakhir, De laatste. cicak. Iya. De hagedis. Nah ini, cicak yang dapat kau tangkap dengan tangan, tapi yang juga ada di istana raja. De hagedis kan men met de hand grijpen. Iya. Toch is zij in de koningspaleizen. Kelihatannya lemah, Het lijkt dat ze zwak tapi zijn, bisa bicara di pemerintahan. maar die kan spreken in de overheid. Kelihatannya lemah, ya. Het lijkt dat ze zwak Tapi zijn, bisa bicara di apa? Di tempat-tempat terhormat. maar ze kunnen spreken in ereplaatsen. Bilang sama sebelahmu, Zeg tegen degene naast u, kau lebih dari cicak. je bent meer dan die hagedis. Haleluya. Ya toh. Ja toch? Ya toh. Ja toh? Bilang ya toh. Ja Ya, toch, kan zeg lebih tegen dari elkaar. cicak. Ya Je bent toh. toch meer dan hagedis? Amin. Ya beri tepuk tangan dulu bagi Laten we Allah yang geweldig luar applaus biasa. geven voor onze geweldige God. Amin saudaraku. Amen, broeders en Luar zusters. biasa ya. Buitengewoon. Bayangkan umur 20. Kan je Ya. het voorstellen, Saya 20 umur jaar 20. oud. Ik was Ja. maar net 20. Masih muda sekali waktu Ik itu. was zeer jong in die tijd. Diundang khotbah di Kanada, di Toronto. Ik was uitgenodigd om te preken in Canada, Toronto. Bicara untuk pengusaha-pengusaha di Toronto. Om te spreken onder de zakenmannen in Toronto. Saya bilang yang benar. Toen dacht ik, is het echt waar? Lucu banget ya. Dit is echt grappig. Tapi Tuhan beri hikmat Maar God gaf wijsheid untuk memberitahu bagaimana melakukan usaha dengan berhasil. om
te laten weten hoe je je zaken succesvol kunnen bereiken. Luar biasa. Echt buitengewoon. Amin. Amen. Belum nikah, Ik was nog niet getrouwd. bisa ngomongin rumah tangga yang bagus Dan bagaimana. kan ik praten over hoe bouw je een goede huisgezin. Makanya saya berdoa, Daarom bad ik. kalau saya ketemu istri, Als ik een vrouw saya ontmoet, ketemu istri yang terbaik. dan zal ik het beste vrouw Gitu. ontmoeten. Kenapa? Waarom? Karena saya berkata dalam hati saya, Ik had in mijn hart gezegd, saya tidak mau punya pacar. ik wil geen vriendinnetje hebben. Saya mau ketemu satu dan jadi istri. Ik wil alleen maar één ontmoeten en die wordt mijn vrouw. Nggak ada yang amin, yang lain En coba-coba sih. niemand zegt amen, want je blijft maar uitproberen. Amin, saudara. Saya Amen. berdoa Tuhan, gitu. En ik bad, Berikan yang Heer, terbaik, ya toh. geef alsjeblieft het Dulu saya beste. kalau pelayanan, Vroeger als ik in de bediening belum kawin, in de bediening was en ik ben nog niet getrouwd, supaya jaga setan-setan kecil, om te waken over al die kleine duiveltjes. saya beli cincin kawin, saya taruh di sini. Ik Ja. kocht namelijk een trouwring en ik plaste in mijn vinger. Gak taunya setan tidak takut sama cincin. Blijkbaar, die duiveltjes die zijn niet bang voor de ringen. Tapi Tuhan tahu yang terbaik. Maar God Haleluya. wist het beste. Halleluja. Amin. Amen. Dengar baik-baik. Ya. Luister heel Kok goed. kelihatannya biasa. Het lijkt dat je gewoontjes bent. Kau pernah dengar lagu ini? Je hebt ooit dit liedje gehoord. Yesusku luar biasa. Mijn Jezus is buitengewoon. Yesusku luar biasa. Mijn Jezus is buitengewoon. Amin. Yesusku luar Mijn biasa. Jezus is buitengewoon. Apa? Persoalanku. Mijn probleem is gewoon. Coba sama nyanyi sama-sama. Laten we met Yesusku z'n allen dit gaan zingen. luar biasa. Amin. Yesusku luar biasa. Yesusku luar biasa. Persoalanku, persoalanku biasa. Amin, amin. Amin. Amin lagi. Nogmaals. Amin. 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 Amin bukan stop. Amin artinya sungguh benar. Amen betekent niet stop, maar amen betekent ja en waar. Jadi kalau saya nyanyi lagu amin itu bukan berarti saya berhenti khotbah. Als ik dit liedje ga zingen, betekent niet dat ik stop met de preek. Yesusku, 1, 2, 3. Met 1, 2, 3, met Yesusku z'n allen. biasa. Sama-sama. Met Yesusku z'n allen. luar biasa. Yesusku luar biasa. Persoalanku biasa. Lagi. Yesusku luar Nogmaals. biasa. Terus saudara bilang, aku sih biasa. Dan Gitu zeg ya. je, mijn Jezus is Halleluja. buitengewoon, ik ben gewoon. Ya, Yesusku luar biasa. Yesusku luar biasa. Yesusku luar. Aku. Aku sih biasa saja. Haleluya. Amin. Amen. Amin. Yang luar biasa Degene Yesus. die buitengewoon is Kita mah- Jezus. kita mah biasa-biasa. Wij zijn maar gewoontjes. Tapi Yesusku luar biasa. Maar mijn Jezus is buitengewoon. Amin. Amen. Orang bisa lihat kayak cicak, tapi aku bisa bicara di istana. Mensen kunnen Ja. zien mij als een hagedis, maar daar kan Yes. ik spreken. Katakan pada sebelahmu, Zeg tegen degene naast u. Roh Kudus De Heilige Geest akan memampukan engkau zal u in staat maken bisa berjalan seperti dat je kan wandelen semut, als de seperti meren, pelanduk, als de seperti sprinkhanen, belalang, als de klipjassen, seperti cicak. als de hagedis. Masih terus bisa bicara. Dat je nog Ja. steeds kan spreken. Amin. Amen. Ayo beri tepuk tangan yang meriah Kom, bagi laten we Allah. geweldig applaus geven voor God. FMC. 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 Engkau bisa bicara di Nederland. U kunt spreken in Nederland. FMC. FMC. Engkau bisa jadi berkat buat Nederland. U kunt tot zegen in Nederland. FMC. FMC. Engkau bisa berkati negeri ini. U kunt dit land zegenen. Haleluya. Halleluja. Mari berdiri Laten we sama-sama. met z'n allen gaan Beri staan. tepuk tangan bagi Laten rajamu. we handen applaus geven voor Katakan God. haleluya. En zeg halleluja. Lagi. Beri tepuk Nogmaals, tangan. nogmaals. Geef op Katakan grote applaus. halleluja. Zeg halleluja. Haleluya. Halleluja. Haleluya. Thank you Jesus. Saudara, kau boleh buka mata. Lihat 2-3 orang depanmu dan berkatalah,
Open Saya- uw ogen, kijk naar de mensen, saya 2, 3 mau berdoa mensen buat naast kamu u juga. en zeg, ik wil ook voor u bidden. Ambil 2, 3 orang. Neem Katakan, 2, 3 mensen en bied voor Allah die bisa persoon. pakai hidupmu. God kan je leven gebruiken. Katakan pada anakmu, pada istrimu, Zeg tegen je vrouw, tegen je kind, pada adikmu. naar je zusje, temenmu. broertje, naar je vriendin. Doakan, doakan. Bid voor die persoon. Katakan Yesus pakai hidupmu. Jezus, gebruik jouw leven. Yesus berkati engkau. Jezus, ga je Engkau zegenen. boleh kelihatan cicak. Het kan zijn dat je lijkt op een hagedis. Allah pakai engkau. Maar God kan je Engkau gebruiken. bisa seperti semut. Je kan zijn net als de mieren. Kelihatannya kecil. Het lijkt heel klein. Tapi rohmu perkasa. Maar je geest is Kau buitengewoon. kelihatannya seperti pelanduk. Je lijkt als de Tapi klipdassen. kau tersembunyi dalam hidupnya Allah. Maar je leven is verborgen in het leven van God. Hidupmu akan kokoh. Je leven zal sterk Hidupmu zijn. jadi kuat. Je leven zal krachtig worden. Bahkan penuh dengan perhatian pada orang lain. En je zal vol van empathie zijn. Ja. Aandacht aan anderen. Oh, katakan dalam nama En Yesus. zeg in de naam van Dia boleh Jezus. lemah. Hij mag dan Dia zwak boleh zijn. kecil. Hij mag dan klein Allah zijn. bisa pakai dia. Maar God kan hem Allah gebruiken. bisa pakai istriku. God kan mijn vrouw Allah gebruiken. bisa pakai suamiku. God kan mijn man Allah gebruiken. bisa pakai anak-anakku. God kan mijn kinderen gebruiken. Allah bisa pakai kita semuanya. God kan ons allemaal gebruiken. Oh, beri tepuk tangan yang sudah berdoa. Laten we geweldig applaus geven aan hem. Terus Roh Kudus. Terus Roh Kudus. Blijf doorgaan, Heilige Terus Roh Geest. Kudus. Blijf doorgaan, Heilige Bekerja di Geest. tempat ini. Ga werken in deze Di plaats. rumah-rumah. In huizen. Engkau mau menuntun kami Tuhan. U vervoelt ons en u leidt ons, Terus Tuhan Heer. Yesus. O, Heer Jezus. Dalam nama Yesus. In de naam van Heer Dalam Jezus. nama Yesus. In de naam van Heer Halleluja, Jezus. kuasamu bekerja. Halleluja, uw kracht gaat werken. Uw kracht gaat werken. Terus Tuhan. Blijf doorgaan, Heer. Korabashanda, larabarabaraba, seka, larabarabaraba, sanda. Kami bersorak Tuhan. Wij juichen, Heer. Engkau hebat. Omdat je geweldig bent. Engkau tidak membuat kami hancur. Engkau tidak membuat kami hancur. U maakt ons niet vernietigd. Engkau mau mengangkat kami. U wil ons optillen. Engkau mau supaya kami berhasil. En u wil dat wij succesvol Engkau zijn. mau namamu dipermuliakan. U wil dat uw naam verheerlijk Lewat wordt. hidup kami. Door ons leven heen. Thank you Jesus. Dank u wel, Jezus. Haleluya. Halleluja. Kurababababababababa. Kurabatakarabasakarabasan. Karasakarabasakaraба. Kuriabatakarabasanda. Kurialabasakarabara. Orabasakara. Haleluya. Shalabasakarabasakaraba. Oh God. Haleluya. Sakarabakaro. Haleluya Jesus. Halleluja, Jezus. Hadir di sini, Kurasakan kurasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin kau nyata, kau nyata nyata di di sini. Kemenangan, kemenangan terjadi di sini. terjadi di Yang percaya sini. katakan bersorak. Ku Yakin yakin Kalau zing dia, juich. di sini. lagi. Nogmaals. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin kau nyata di sini. Kemenangan Kemenangan terjadi di sekali lagi. sini. Nogmaals. Ku yakin Yang yakin katakan. Zing het met overtuiging. Ku rasakan. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin kau nyata di sini. Kemenangan. Kemenangan terjadi di sini. Oh, amin. Kesembuhan
Kuasamu bekerja Tuhan. Uw kracht gaat werken, Heer. Terus Tuhan. Blijf doorgaan, Heer. Menerobos semua batasan pemikiran kami. Doorbreek alle grenzen van onze gedachten. Menerobos semua batasan hidup kami. Doorbreek alle grenzen van ons leven. Dalam nama Yesus. In de naam van Heer Kami Jezus. bersyukur We zijn u zo dankbaar buat firman-Mu, voor het woord. kehadiran-Mu, Voor uw aanwezigheid. Roh-Mu Voor uw geest. yang bekerja di Die tengah kami. werkt in ons midden. Katakan dalam nama Zeg met Yesus. z'n allen in de naam van Heer Yang Jezus. percaya katakan. En degene die gelooft zegt. Amin. Amin. Beri tepuk tangan yang meriah. Een geweldige applaus voor hem. Glory. Mooi, halleluja. Kita akan memberikan persembahan. We zullen onze overhanden geven. Nanti Pak Valdo Patimo akan berdoa buat kita. Silakan duduk. Broeder Valdo Fatimago gaat ons leiden in gebed. U mag plaatsnemen. Amin. Mari kita berdoa sebelum kita berikan persembahan. Laten we samen gaan bidden voordat we overhanden geven. Tuhan, terima kasih untuk anugerah-Mu hari ini. Dank u wel voor uw genade Kami vandaag. telah dengar firman-Mu. Voor het woord. Engkau akan memimpin kami untuk kami boleh melihat kemenangan di hidup kami. En u zult ons leiden, Heer, tot uw heerlijkheid. Karena di rumah ini ada pengajaran yang Kau berikan bagi kami. Want in dit huis is een leer Di die dalam ons nama gegeven Yesus. is. In de naam van Kami Jezus. memberi hari ini Tuhan. En we willen vandaag geven, Heer. Kami tahu hidup kami ini bukan untuk memberi keuangan saja. En we weten dat we niet alleen maar in geld willen Tapi waktu geven. kami juga kami berikan bagi Maar Tuhan. onze tijd willen we ook geven aan Terima Jezus. kasih. Berkati ibadah hari ini. Zegent Heer eredienst vandaag. Berkati pemberian kami Tuhan. Zegen de offeranden die wij geven. Karena kami percaya berkat itu datang dari Tuhan. Want wij geloven de zegen komt van u. Berkati juga yang mengelola keuangan ini Tuhan. Zegen ook degene die het geld bewerkt heeft. Kami percaya segala sesuatu untuk kemuliaan nama-Mu. En wij geloven dat alles alleen maar voor de heerlijkheid Di van uw dalam naam. nama Yesus. In de naam van Heer Jezus. Amin. Amen. Selamat Amen. memberi. Amen. Ya, saudara boleh scan QR code yang ada. U kunt de QR-code gaan scannen, die staat op Kalau de sudah beamer. memberikan secara nominal nanti kalau sudah pulang, sudah bisa masukkan di kotak persembahan. Wilt u nominaal geven of cash, kunt u in een enveloppe doen en dan kunt u in de Selamat box memberi. deponeren bij de hoofdingang. U mag geven. Tuhan memberkati. God zegent u. Kita akan mendengarkan pengumuman mingguan ini. En we zullen luisteren naar onze wekelijkse mededeling. Tetap ada doa prayer chain setiap hari. We hebben dus onze prayer chains elke dag. Dan yang pertama adalah nanti malam jam 12 malam. Dus de allereerste keer vanavond 12 uur 's nachts. Kalau saudara belum pernah ikut atau kehilangan linknya, silakan hubungi kami. En wilt u meedoen, u heeft dan nog niet de link, ga ons benaderen alsjeblieft. Dan besok malam kita mulai lagi dengan Destiny Training. En morgenavond gaan we weer beginnen met onze Destiny Training. Jam 8 malam di tempat ini di bawah. 8 uur 's avonds hier in deze plaats hier beneden. Dan Kamis depan jam 9 malam kita En- akan berkumpul bersama di Azusa Street Prayer Tower melalui Zoom. Aanstaande donderdag 9 uur 's avonds zullen we elkaar ontmoeten via de Zoom voor de Azusa Street Prayer Tower. Dan minggu depan tanggal 31 Agustus En volgende week op 31 augustus jam 11 pagi ibadah di Amersfoort dan jam 3 sore di tempat ini di Delft. om 11 uur hebben we eredienst in Amersfoort en om 3 uur hier in deze plaats in Delft. Dan saya tahu di bulan September kita ada pembicara tamu. En zoals ik het weet, er is geen gastensprekers in de maand september. Nanti kita lihat di flyernya, kalau tidak salah tanggal 21. Oh, we hebben wel een gastspreker op 21 september. Dan itu adalah Pastor Helen Trowbridge. En dat is pastor Helen Trowbridge. Beliau akan melayani kita di Delft. En zij zal ons dienen in Delft. Jadi kita boleh siap-siap tetap jam 3 sore ibadahnya. En laten we ons voorbereiden, de eredienst om 3 uur 's middags. Kemudian kita tunggu sebentar dari layar yang ada. Laten we even wachten op de beamer. Dan juga di bulan September ada pertemuan pelayan Tuhan FMC. En in de maand september hebben we ook een dienarenbijeenkomst. Dan itu tanggal hari Sabtu
En dat is op zaterdag 27 September 27 september, jam 11 pagi sampai jam 1 siang saja. 11 uur in de ochtend tot 1 uur in de middag. Dan itu bagi setiap pelayan Tuhan yang terlibat di segala bentuk pelayanan di seluruh FMC. En dit dus voor alle dienaren van God in welke vorm dan ook binnen de FMC. Catat ya, hari Sabtu tanggal 27 September. Alsjeblieft, schrijf het even op, 27 september. Supaya kita tahu juga kita melayani dengan visi misi yang benar dari Bapak Gembala. Zodat wij ook mogen weten dat wij dienen met de juiste visie en missie van onze voorganger. Dan hari itu tidak ada Zoom, saudara. En op die dag hebben we geen Zoom meeting. Dan hari itu juga tidak ada prayer room yang jam 11. En ook geen prayer room om 11 uur. Ya, terima kasih. Dank u wel. Haleluya. Dan ada sedikit recap dari prayer room minggu ini. En laten we nu kijken naar de recap van de afgelopen week van onze prayer room. I cast my mind to Calvary. Setiap hari di jam-jam yang berbeda. Elke dag op verschillende tijden. And died for me. I see his wounds, his hands, his feet, my Savior on that cursed tree. His body bound Dan and ini drenched in tears, they laid him down. juga hari Jumat dan Sabtu dan hari Minggu jam 6:30 pagi. Dus dit was van vrijdag, zaterdag en zondagochtend. Dan om half Kamis zeven. jam 9 malam En Azusa Street donderdag dan Prayer hebben we Tower. Azusa Street. di mana kita berdoa bersama seluruh gereja-gereja di Indonesia di seluruh dunia. Dan bidden we samen met allerlei Indonesische kerk uit de hele wereld. Terima kasih. Dank u wel. Dan yang berikutnya adalah yang berulang tahun minggu ini. Selamat berulang tahun. En de Tuhan volgende Yesus is van harte memberkati. gefeliciteerd voor degene die jaren is deze week. Terima kasih. Dank u wel. Puji Tuhan. Beri tepuk tangan bagi Allah kita yang luar biasa. Prijs de Heer. Laten we geweldig applaus geven voor Mari onze kita bangkit geweldige God. bersama-sama. Ya. Laten we samen gaan staan. Ada berita yang luar biasa. We hebben geweldige nieuws. Pastor Asien Kurniadi Pastor Asin Kurniadi sudah lebih baik. Ya. is al veel beter Halleluja. geworden. Halleluja. Luar biasa. Echt buitengewoon. Motoriknya seluruhnya bergerak dengan Dus baik. motorik, alles beweegt. Dokter berkata, De arts zei, iya, ini terlalu cepat, tidak seperti biasanya. dit is echt veel te snel. Dit is Ja. niet normaal. Tapi memang benar, saudaraku. Maar inderdaad waar, broers en Pastor zusters. Asian berkata pada saya Pastor Asen die zei tegen mij, sambil meneteskan air mata. terwijl hij huilende was. Dokter bilang saya sudah mati. De arts zei dat ik al dood was. Saya bilang kamu kan hidup sekarang. Maar nu ben je toch, je leeft toch nu? Terus zei dia ik. senyum, iya bener hidup En dan katanya. ging hij glimlachen, inderdaad, ik leef. Pastor Vivi berkata pada Pastor Asian, En pastor Avivi die zei tegen pastor wah Asien, nanti kamu akan bilang ada amen saudaraku. straks ga je zeggen, is er amen, broers en zusters? Pastor Asian bilang, En broeder Asien die zei, saya pastor minta Asien zei, amennya yang banyak. ik wil heel veel amen vragen, zegt hij. Artinya apa? Wat betekent dat? Pola pikirnya juga jalan bagus, saudaraku. Dus zijn gedachten cognitief, die waren gewoon heel goed. Luar biasa ya. Echt buitengewoon. Doa-doa kita tidak sia-sia. Onze gebeden is niet te vergeefs. Puji Tuhan. Prijs de Mari kita Heer. berdoa. Laten we samen gaan Tuhan bidden. terima kasih. Heer, dank u Terus wel. teguhkan Pastor Asen, Juliana. Bevestig pastor As en pastora Juliana. Hiburkan mereka. Vertroost hun. Genapkan janjimu. En vervult uw Kami belofte. tetap menyerahkan ayah dari saudari kami Anggi Tuhan. En we brengen de vader van onze zuster Angie hier bij Kuasamu u. bekerja. Uw kracht gaat werken. Pemulihan juga pada Ibu Marta Kanis. En ook de herstel over zuster Marta Kanis. Juga Ook Ibu Adeline. zuster Adeline. Kami bersyukur mujizatmu terus terjadi. Wij zijn dankbaar dat je wonderen blijft gebeuren. Bahkan kami berbangga. En wij zijn zo trots Kau dengar doa kami. dat je naar ons gebeden heeft Sehingga- geluisterd. Sehingga kakak perempuan dari Ibu Nilu. Zodat de
oudere zus van zuster Nilu. Yang dikatakan ginjalnya tinggal 5%. De arts had gezegd dat haar nier die functioneert voor 5% Tapi alleen. engkau campur tangan. Maar u heeft mee bemoeid. 2 hari lalu dia sudah boleh pulang dari rumah sakit. 2 dagen geleden mocht ze al naar huis gaan. Engkau luar biasa U Tuhan. bent buitengewoon, Heer. Teruslah bekerja Tuhan. Blijf werken, Heer. Namamu Uw dipermuliakan. naam wordt verheerlijkt. Iya, ingat saudaramu yang sakit sekarang. Denk nu aan uw broer en zuster die ziek zijn op dit Atau yang moment. lemah. Of die verzwakt zijn. Ayo berdoa. Kom, laten we Katakan bidden. dalam nama Zeg wij Yesus. in de naam Ayo van doakan Jezus. keluargamu. Bid voor uw familie. Doakan temanmu. Bid voor uw vrienden. Biar Tuhan campur Dat de tangan. Heer mee gaat bemoeien. Kuasanya bekerja. Dat zijn kracht gaat Biar werken. nama Yesus En de dimuliakan. naam van Jezus wordt Dalam verheerlijkt. nama Yesus. In de naam van Kami Jezus. sehati Wij zijn inhartig. memberkati Nederland. Nederland zegenen. Nederland diberkati Tuhan. Nederland is gezegend door God. Nederland diberkati. Nederland is Dengan gezegend. keselamatanmu. Met uw redding. Dalam nama In de Yesus. naam van Heer Kami Jezus. berdoa We bidden untuk negara di mana kami berasal. voor de landen waar we afkomstig zijn. Lawati negara-negara kami. Bezoek onze landen. Dengan anugerahmu. Met uw genade. Demikian juga Israel. En ook Israël. Israel diberkati Tuhan. Israël is gezegend door de Dalam Heer. nama In Yesus. de naam van de Karena Heer firman-Mu Jezus. berkata, Want uw woord die het zegt. siapa yang memberkati Wie Israel, Israël zegenen, ia diberkati. zal gezegend Israel worden. diberkati. Israël is gezegend. Dalam nama In de Yesus. naam van de Heer Kami Jezus. juga percaya. En wij geloven ook. Engkau memberkati. U zegent ook. Mereka yang berulang tahun. Degene die jaren is Dengan geweest. berkat double portion. Met een dubbele portie zegen. Dalam nama In de naam van Yesus. Jezus. Kami bersyukur En we zijn zo dankbaar untuk firman-Mu. voor het woord. Dan berkati pertemuan Destiny Training besok. En zegen de bijeenkomst van Destiny Trading morgen. Lawat kami Tuhan di hari-hari ini. Bezoek ons in deze dagen, heren. Dan berkati fellowship kami nanti. En zegen ook onze fellowship hierna. Kami pulang pun. We gaan ook naar Dengan huis. firman Allah Met Gods dan woord. berkat Tuhan Met zegen van God. menyertai kami Die semua. met ons allen Yang is. percaya katakan. En degene die gelooft zegt. Amen. Nyanyikan Amen. lagu ini. Laten we samen dit liedje gaan zingen. This will be the best time of our lives as we encounter your love again. Here with you, our hearts will come alive as we declare your praise. Oh, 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 oh. As we declare your praises. Oh, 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 oh. This is our Hele fijne zondag allemaal. Selamat hari Minggu semuanya. God zegen. Tuhan berkati. En tot volgende week. Dan sampai minggu depan. Laten we elkaar de hand schudden. Mari kita berikan salam satu dengan yang lain.